Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хьомсара лераме нохчий кегий нах. ХӀара къамел шоьга хир ду, дукхахьолахь шоьга ала дезаш ду вай хьакъ. Вай кхане шоьгахь ю. Шу нийса хилахь, вай къам ирсе хир ду, де хир ду, Далла гергахь. Сийлахь хир ду. Шу кхетамца ца хилахь, тӀаккха вай дакъаза довр кхерам бу, Дала вай цунах лардойла. ХӀинца шуна само яйта цхьа мостагӀчо лелош долу дӀовш билгалдоккхур ду вай. ХьастагӀа оцу интернет чохь цхьа жима йоӀ яйна суна. 17 шо хир долуш. Холча хӀоьттина йолли. Ас нохчийн мотт буьйцучу хенахь, суна хӀун аьлла, колхоз, дебил бохуш хӀумаш яздо аша бохуш. Суна сайн мотт беза бохуш, иштта холча хӀоьттина йолуш ю-кх иза. И хӀума новкъа даьлла дицлуш вац со цу хьокъехь. Вист ца хилча паргӀат валор волуш вац мелла а. И хӀун ду аьлча, иза тахана юкъадаьлла дац шуна. И юкъадаьлла 100 шо сов хан ю шуна. Вай мотт дӀабаккхаре хӀума нохчийн къам дӀадаккха леринчух герз ду иза. Кхетам чу дуьллуш, хьуна хьайн къам емал деш, сийсаз деш, лахдеш, хьан кхетамехь чу дуьллуш ду цара иза. ТӀаккха иза церан болх бу, церан аларш ду уьш, и олуш берш, шайна хаахь а, ца хаахь а, мостагӀчун болх беш бу, нохчийн къоман мостагӀий бу. Нохчийн хӀума дуьйцуш верг, олуш верг, лардеш верг, мотт ларбеш верг, колхоз, хӀун аьлла дина, гурон бохуш и хӀумаш, уьш шайтӀан гурматера схьа ду шуна уьш. Вай къомана дуьхьала йоккха гамо йолуш дӀовш ду шуна цара иштта детташ дерш. Варийлаш, варийлаш, тергал ма делаш. Шаьш колхозникаш ду аьлла шуна эхь ма хоьтийла. Цара аьлча шу хуьлуш ма дац. Уьш манкурташ ю, цхьа а бух боцуш йолу. Шайн бух белахь байинарш. Дакъаза йолу хӀумаш ю и олуш берш, и дуьйцуш берш. Уьш ша нохчийн къоман мостагӀийн белхалой бу. Цхьа а шеко яц шуна цу тӀехь, валлахӀи, аьлла дуй биъна ма боху ас. Тергал ма елаш и боьха хӀумаш. Манкурташ, бух байнарш, ийман дайнарш, эхь ийман доцурш. Цаьргара ду шуна и къамел. И дуьйцуш волу хьо, хьо хӀумма а яц. Нохчийн къоман мотт сийлахь дерг гӀиллакх лардешахь, колхоз гуран бохуш вуй хьо? Хьо ву мостагӀа, хьуна дӀахоуьйла иза. Нагахь санна ахь забарна, я кхетам боцуш лелош вуй хьо? АстагӀфируллахӀ али, дохко а вали, юхавала. Юхаваьллачунна Дала а дохко гечдеш, вайна иштта дийр ду Дала мукъалахь. Дохко ваьллачунна шен гӀалатах гӀалат доцуш вон ца лелар схьа а вац. Нохчийн мотт хӀун ду? Нохчийн мотт кху дуьненахь сийлаллин цӀе яккхийтина бух бу хӀокху къоман. Арахь Европехь ву со наха царна. Тхо тӀехьаьжча девза царна. ДӀахьаьжча девза тхо царна. Цкъа а цхьаммо кхечаьрца санна хеца къамел ца до тхоьца, ларам боху айна. Ларам боцуш къамел ца до тхоьца цхьаммо. Хьоьца юкъаметтиг лоьху тхоьца кхузахь. И нохчийн бух и бу. И мотт, оцу матто бина бу хӀара бух. Матто кхоьллина къам ду, матто кхоьллина синкхетам бу. Дуьнене хьежар ду, хьекъал ду. ХӀун ду нохчийн мотт? ГӀиллакх. И ду-кх, оьздангалла и ю-кх, стогалла и ю-кх, тешам и бу-кх, ларам и бу-кх, гӀиллакх и ду-кх. Къинхетам хӀара бу-кх, хӀара мотт. КӀорга хьекъал хӀара ду-кх. Доккха доьналла а ду, майралла а ю, адамалла а ю. Вай кхунах яьккхина цӀе, тиллина цӀе, кодекс санна, Нохчалла аларх цхьаболчарна ца деза, и ца дезарш Ӏункар латтахьара уьш олуш там бацахь, хала Ӏийр бара уьш шайна. Амма вай бух бу шуна хӀара. Варийлаш, тергал ма делаш. Эхь ма хеталаш шуна, шайн мотт бийца эхь хетий? Эццахь хьо ах дӀаваьлла хьуна. Хьуна и мотт ца бийца хета дезаш ду хьуна эхь. ХӀара сийлахь мотт бу хьуна. Сийлахь къам ду хьуна, оцу матто дина. Дуьнено а лоруш. Дала ша лаьрчий бен нахе лоруьйтуш вац аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала мукъ лахь, Дала лоруш хир ду вай. Вай муха ца лорара? Делан баххаш, ялсамани чуьра баххаш вай къомехь вай жимда вай дагардинарш хилча, лорур ду Дала, Дала мукъ лахь, иншааллахӀ. Цуьнан ларам, цуьнан лардар вайгахь дацахьарий, тоххара кху дуьнен чохь кхечу къаьмнийн санна хӀу дайна дӀадевлла хир дара вай, вайна тӀехь латтош йолу харцой, къизалле хьаьжча. Цхьанне гина а яц шуна нохчашна гина йолу хало, къизалле, харцой. Цхьанне тӀе юьйцуш яц вайна санна. ХӀунда вай маьрша нах ду. Вайна тӀехь эла вац, вай дохка кхиверш санна. Вай къинхетам болуш. Куьг кховдийнарг цкъа а човхо ца веш, сагӀа доьхург. Вай луларнаш хьаоьхура вайна. Средний Азера оьхура вай сагӀа доьхуш. Шу тхуна хӀунда до аьлча Нохчийчохь? ХӀан-хӀа, ма ца олу. Цхьаъ ца луш, ма ца дуьтуш аш. Шайн суьйлаш, шайн дехьа хӀирийша а, кхечара а чу а кетӀа даьхкича лоьхкуш шаьш тӀехь тӀуллуш кхуьйсуш. Нохчий цкъа а хилла дац, и ду адамалла, вай къинхетам, и бо. Цундела вайна хезаш долу и хӀума кегийрхошна хаа деза-кх. Оцунна кӀел ца баха а, колхозий, гуронний. Колхоз аьлча хӀун ду? Коллективное хозяйство аьлла, догӀу цхьа а бух боцуш дош ду иза. Вовшахтоьхна аренаш лелош, вовшахтоьхна коллективное хозяйство боху ду и колхоз. Хилча хӀун ду иза? Аре лелош дерг эхье ду. Аре ца лелийча, хьан ялта ца лелийча, хьо муха ваха волу, хьо муха ваьхна? Вара дай бац баьхна, аренаш лелош, ялтанаш лелош, даьхнаш лелош, цу арахь, я лам чохь. Цундела и хьан синкхетам бохо тухуш йоккха топ ю иза. Хьоьга мотт бийцича хьуна эхь хетийта. Иштта дӀабоккхуш, кӀел дӀаш волу дӀабоккхуш мотт бу. Ишколаш кхул ца буьтуьйтуш, цхьана меттехь дона цунах некъ ца битина. Юха буьйцуш волчунна хьуна эхь хетийта важа ду юкъадаьккхина. Тхо кегий долуш дуьйна долуш ма ду уьш. Тхуна дош ца хетара и олуш верг. ГӀала Ӏаш цхьа дӀа иштта гӀала гӀазкхи дӀаийначара олура иза. ГӀазкхи дӀаийначара тхуна уьш дош ца хетара. Шуна ма хетийла иза. Шуна эхь ма хетийла цара и аьлча. ЙоӀдойла аьллачунна оцу марша тӀе шат тоха еза. Хьо хӀума ян яц аьлла. ЙоӀдойла цара атта эр дац. Уьш нах бац, я адамаш дац. Шайниг ца девза, я неханиг ца девзаш, цхьа а юьхь йоцуш, есамаш ю шуна, и олуш ерш, и бохуш берш. Уьш тергал ма бойла аша. Лардойла аша, кӀентий, мехкарий, кегийрхой, вай сийлахь, хаза, цӀена, Далла дукха дезна долу баххаш, Дала вай кховдийна долу вай къомо синойла хьалха лардина долу вай баххаш Дала лардойла аша, Дала шу гӀо дойла оцу тӀехь. Вай мотт бийца, ларбе, мотт ца бийцахь, къам хир дац, юкъа дешнех жим-жим дӀацӀанде, тӀанбе мотт. Кхечу къаьмнийн юкъа йолу дешнех Ӏарбой хуьлу уьш, гӀазкхий хуьлу уьш, франций хуьлу, немцой хуьлу, башхо яц. Вай Дала кхоьллина къам ду нохчий. Пайхамар цӀе а йолуш, Ӏалайхиссалам. Иштта пайхамар цӀе йолуш цхьа а къам дан а дац шуна хӀокху лаьтта тӀехь. Иза Делера ду, Делера беркат ду иза. Вайна самонна, вай чӀогӀа хилийта, вайна вочух эхь хетийта. Иштта Дала вайна елла цӀе ю иза. Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин. Дала шу вочух лардойла, дикачунна чохь, нийсачунна тӀехь чӀагӀдойла шу. ДӀаэ, марша Ӏойла, Ӏа дика йойла.